Uy, ¿tienes juegos? No, no tengo juegos. Ay, descarga juegos. Ahorita estoy hablando con una amiga, espérate. Ey, dámelo. Buscaré Free Fire. No tengo Free Fire, ya dame el celular. ¿Descarga Free Fire o lo descargo yo? No, no lo voy a instalar, dame el celular. Ten, descárgalo. Gracias. No lo agarres otra vez. Espero lo descargues, ¿eh? Sí, ya. Shh. Ay, cabrón, me voy a dormir un ratito. ¡Ay, este niño no deja dormir! La. Ay, güey. Otra vez, chingo. Ay, ojalá alguien estuviera despierto. Ya cállate, chingado, y déjame dormir. Venga, vamos, sí se puede. ¿En serio crees que vas a poder contra mí? A huevo, gané, a huevo, güey. ¿PvP o manco? Ya, acepta que perdiste ya. 1 contra 1, a ver si muy tryhard. No, niño, ya te gané, ya, valiste madre. Eres manco, no me ganas en 1 contra 1. Hola chavales, bienvenidos a otro nuevo gameplay de YouTube. Vamos a jugar Fortnite. ¿Qué haces? Estoy haciendo un gameplay, cállate. ¿Ya eres como Willy Rex? Soy mejor que él. ¡No manches! ¡Alex! ¡Ven a ver esto! Mira, mira, yo también quiero ir ahí y montarme en el cerdito. Ándale, ¿me llevas? A ver, ponte que te tengo que tomar foto para tu graduación. Ah, sí. Dame esta cochinada. Ah, bueno, ¿así? Obviamente no. Así pues. Rar. Hostia, tío, ¿qué te pasa, chaval? ¿Por qué estás hablando así? ¿Vos no ves que yo soy youtuber, chaval? Pero no eres español, eres mexicano. Joder, macho, dejadme. ¡No, ya iba a ganar, no! ¿Estás bien? ¿Qué te sucede? Pues nada, que me mataron en Free Fire, está bien difícil. ¿Pero que en Free Fire no son puros bots? No, y respeta mi juego. Hola, mi amor, ¿cómo estás? ¿A quién le dices así o qué? Con nadie. Tiene novia. ¿Dónde la conociste? Ya cállate, la conocí en Roblox. Con que no tenías papas, ¿eh? Ya me las voy a comer. Ay, trágatelas, güey, pero ya vete de aquí, no estés husmeando en mi cuarto. No, ahora voy a ir a buscar al baño. ¿Cómo voy a esconder mi Xbox en el baño? Ahorita vas a ver que lo voy a encontrar. Chingados, mijo, lárguese, cabrón. Que no ves que estoy cagando, ¿qué pedo? Ay, no, perdón. Te encontraste un señor cagando, güey. No es gracioso, pero no me detendré a seguir buscando. Tú sigue buscando, güey, a ver qué encuentras. Cabra por aquí. No hay nada. Espera, ¿qué? ¿Qué es esto? Eso no debías encontrarlo. Explícame qué es esto. Ay, güey, puedes venir tantito. Esta historia continuará. ¡Ja! Dejó aquí su comida, me lo voy a comer. ¿Y mi comida? Ya sé quién las tiene, ahora sí vas a ver. Uf, y se ven buenísimas estas papas. Ahora sí vas a ver, Bueno, Hey, mis papas. Hey, mini Alex, ¿ya llegaron tus amigos para ponerles música? ay no, ¿cuál música vas a poner? Porque a mí no me gusta tu música. Pues, ¿qué música quieres que ponga? Si es para niños la que debo de poner. A ver, pues pon una, a ver para escucharla. Ahí te va, mira, esta es una. Como baila el sapito, dando brinquitos. ¿Es neta? ¿En serio? Sí, güey, ¿a poco no está chida para ustedes los niños? Te pongo la misma canción, pero mejor. Muero de risa haciendo esto, Quita eso. ¿Esa canción para ti es de niños? Sí, mira, ahí tengo esta. Ay, no, qué miedo. Mejor te dejo con tus canciones. Me parece bien. ¿De qué estás hablando, Alex? Estaba por todos los panas que nos han podido vengar. ¿Pero de qué hablas? Así. Venganza de todos los panas. ¿Qué te pasa?
Ay, cabrón, solo queda un güey. De una, vamos a matarlo, güey, ándale. ¿Estás jugando Free Fire? A ver. No, no es Free Fire, cállate, es PUBG. Déjale, digo a mi mamá que me preste su celular para jugar contigo. No, güey, no te preocupes, ya se me va a acabar la pila. No es cierto, a ver. Tienes aquí, no manches, 80. Ay, este niño, güey, es que se me va a descargar rápido. Yo traigo cargador, no te preocupes. Pues ándale, trae tu celular. Ay, ¿sí, en serio? Sí, pero solo voy a jugar una.